Politisi berpidato di podium yang gemerlap, penonton bertepuk tangan, janji-janji kampanye yang bombastis, senyum ramah politisi di tengah kerumunan. Kita hidup di era di mana panggung politik kerap menyajikan pertunjukan gemilang, janji-janji manis, senyum ramah dan citra sempurna. Tapi pernahkah sahabat merasa ada yang ganjil? Seolah di balik gemerlap itu ada sesuatu yang tersembunyi. Ini bukan soal kritik biasa. Ini tentang fenomena politik tanpa rasa malu. Sebuah kondisi di mana kemunafikan dan inkonsistensi tak lagi dianggap aib. Mengapa ini terjadi dan apa dampaknya bagi kita semua? Rasa malu adalah penjaga moral kita. Ia seharusnya menjadi rem yang mencegah kita dari tindakan tak etis. Namun di politik rem ini seolah blong. Mengapa? Ada dua mekanisme utama. Pertama, strategi carrot and sticks. Wortel berupa jabatan, proyek atau keuntungan materi, memaksa individu untuk mengunyah atau menerima tanpa protes. Tongkatnya adalah ancaman penyingkiran atau sanksi yang membuat mereka harus menjilat demi aman. Kedua, politik jebakan Batman. Anda ditarik masuk ke dalam sistem dengan iming-iming, tapi begitu di dalamnya Anda terperangkap. Ada jaringan rahasia, balas budi, atau bahkan potensi pelanggaran yang membuat Anda tak berdaya untuk melawan. Anda menjadi tersandera. Lalu bagaimana kemunafikan ini terlihat nyata? Pertama, janji palsu dan inkonsistensi. Janji-janji yang diucapkan di panggung kampanye hilang begitu saja setelah kekuasaan digenggam. Kedua, jauhnya pencitraan dari realita. Politisi tampak merakyat di kamera, tapi di balik layar kebijakan mereka justru memihak segelintir elit. Ini adalah panggung depan yang menutupi punggung yang bolong. Ketiga, pengabaian kritik dan standar ganda. Suara rakyat sering diabaikan, bahkan kritik dianggap sebagai serangan. Hukum pun seolah tajam ke bawah, tumpul ke atas. Dampak dari politik tanpa rasa malu ini sangat menghancurkan. Kepercayaan publik terkikis, menciptakan apatisme dan sinisme massal. Akuntabilitas jadi lemah karena politisi merasa tidak perlu malu. Ini menghambat kemajuan bangsa, memperpetuasi korupsi, dan pada akhirnya merusak fondasi demokrasi kita. Lalu bagaimana solusi akal sehat? Kita harus membangun kembali budaya malu dan integritas. Ini dimulai dari pendidikan politik rakyat. Perkuat lembaga kontrol agar berani menindak. Dorong media yang kritis dan masyarakat sipil untuk terus bersuara. Dan yang terpenting, tuntut keteladanan dari para pemimpin. Politik tanpa rasa malu adalah ancaman, tapi kita tidak boleh menyerah. Akal sehat kita adalah benteng terakhir. Mari kita gunakan untuk memilah kebenaran, menuntut transparansi, dan menolak kemunafikan. Dengan akal sehat, kita bisa membangun masa depan di mana kekuasaan melayani rakyat, bukan menyandera mereka. Jadilah pemilih yang cerdas, jadilah warga negara yang kritis. Mari bersama mengembalikan rasa malu dalam politik. Peace.